Ndi zinthu zosabisa kuti ndale za ku Malawi zinachuluka kwambiri ndi kudziwika ndi nkhani zokhuzana ndi kugawagawa zinthu, kapena kuti ma handouts. Ndipo dikira ndifotokoze nkhani yake. Ndale za nthawi ya demokrasi zinabweretsa ulamuliro wa zogawagawa. Kuchokera mchaka cha 1994 Bakili Muluzi atatenga boma, kunabwera ndale za zogawagawa, kapena kuti zolandiralandira. Mu zaka za ulamuliro wa chipani chimodzi cha MCP, inali nthawi imene Kamuzu Banda ankalimbikitsa anthu kuzidalira pawokha. Mzaka za MCP, nthawi ya ulamuliro wa Kamuzu, sukulu inali yolipira, kunali kudula makadi komanso kukhoma misonkho kwa azibambo, kunali ulimi umene anthu ankapanga maklabu, ndipo zipangizo za ulimi monga fetereza, mbewu, anthu ankagula okha. Nthawi imeneyinso kunkakhala Youth Week. Iyi inali wiki imene achinyamata ankagwira ntchito zotukula madera awo, ankagwira ntchito zothandiza community yawo. Mwachitsanzo, ankamanga mwina malo okuti anthu azikhalapo munthunzi pamene akudikira basi, kukasesa kuchipatala, olo else kumanga midadada ya sukulu ndi zina zotero. Zinthu zinkayenda bwino ndithu. Kenaka kunabwera UDF mu 1994. Apa ndi pamene President Bakili Muluzi anayamba ndale zogawagawa zinthu. Sukulu inapangidwa kukhala yaulere, kunabwera free primary education. Kuvala uniform ku sukulu kunkasanduka kukhala chisankho cha munthu. Makadi anathesedwa, misonkho yomwe ankakhoma azibambo inathesedwa. Bakili Muluzi anayamba dongosolo lomagawa ma 50 kwacha m'misonkhano. Ankapereka ndalama kwa anthu ndipo ma 50 kwacha ankamwazidwa. Ndipo nthawi imeneyi, amene mukukumbukira bwino mukhonza kukumbukira kuti ngakhale ana amatha kuima m'mizere yawokha ndikumalandira tima 5 kwacha. Nthawi imeneyo ma 5 kwacha ali apepala, kupangira na ma 2000, kuti muziwe bwinobwino. Anthu ankapasidwa mbewu zakumunda kuti apeze poyambira, zimene zinkatchedwa kuti starter pack, ngakhale kuti anthu ambiri ankangogayisa chimangacho ndikudya m'malo mokachidzala. Mzaka za demokrasi, moyo odalira andale kwambiri pofuna zolandira unayamba kukulirakulira. Nzika zinayamba kamoyo ngati kaulesi ulesi, kungofuna chilichonse andale awapangire. Izi zinabweretsa ndale zoti ukafuna kukhala MP ndiye kuti uzipereka ma handout kwa anthu akudera limene ukufuna kuyimira MP lo. Apa kusankha munthu pandale pa ntchito zake pa ground kunachepa. Anthu ambiri anayamba kumavotera munthu potengera ndi zomwe akuwapasa. Ngati a shadow MP wo ali olowa m'manja, maka pakumwaza ndalama, anthu amayamba kuwavotera amenewo, osati yemwe ali ndi kuthekera, maka ngati ali ndi kuthekerayo alibe ndalama. Koma ndi zinthu zosabisa kuti ndale izi zinazala ulesi m'miyoyo ya nzika, maka zinafikapo kuti anthu chilichonse amangoyang'ana andale, anthu amangoyang'ana boma, anthu amangoyang'ana purezidenti atipangira chani. Anthu akubereka ana ochuluka kudalira andale aziwathandiza anawo kuti alipire school fees, zikuwakanika, akudikira andale awapangire. Anthu akufika podalira wandale kuti ndi amene aziwagulira chakudya m'nyumba mwawo. Anyamata akumafika mpakana kupereka mimba kwa mkazi m'mizimo, akudalira kuti shadow MP olo wandale amene ali mu dera la kwawoyo azigula zitenje za mkazi amene wampasa mimbayo. Komano mwina funso ndikumati, ndale zimene ifeyo tikumafuna ndi ndale izi zimene zikumachulutsa anthu kudalira boma, kapena ndale izi zimene anthu azizidalira pawokha? Kodi zogawagawa ndi zolandiralandira andale akutipangira chilichonsewa pamoyo zikutanthauza chani pamoyo wathu? Ndikukumbuseni kuti mu nthawi yakamuzo anthu ndi amene ankapereka zinthu kuboma, anthu ndi amene ankatumiza zinthu, mazira, nkhuku, abakha, chimanga, ng'ombe, and anthu ndi amene ankapanga izi kupangira boma. Osati boma kumapereka zinthu zaulere kwa anthu, mapeto ake amakhala ngati mmene Malawi alili panopa. AIP mpaka na panopa sizikudziwika kuti amene apindule ndi angati, and panopanso zinafika paja pakuti sizikudziwika kuti AIP kapena just a discount. Dzina langa ndine Sam Mavita. Funso limene ndikufuna muzifunse ndilakuti, amene analakwa ndi amene anabweretsa kuti zinthu zizikhala zaulereyu, kapena uyu amene amangodalira kuti chilichonse chizichokera ku bomayo? Is Sam Mavita here. Until the next video I'm gonna do it. See you.